Tsopano tikupatsirani nkhani imene ili mkamwa yakukwera kwa mitengo yokwerera maminibasi komanso magalimoto ena amwililongwe. Izi zachitika kamba kakusowa kwa mafuta. Izi ndi zimene zakambidwa pa nkhani za pa Times za lero pa 22 Oktoba 2024. Tatiye timvere ndi kuonera nkhani zonse imene yayendera. Mitengo yokwerera minibasi yakwera m'maboma ena mdziko muno pomwe vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto sili kukara. Mwachitsanzo, Times yapeza kuti kuchoka kwa senti kupita mtawuni ya Lilongwe anthu akulipira 2,000 kwacha kuchoka pa 1,500 kwacha. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Mlembi wa bungwe la eni maminibasi mdziko muno a Coxley Kamange avomereza zakukwezedwa kwa mitengowu. Malinga ndi Kamange siku Lilongwe kokha kumene eni minibasi akweza mitengoyi ponena kuti m'maderaso ena eni minibasi akweza mitengoyi kamba kavuto lakusowa kwa mafuta a galimotowa. Koma panopo kuti ife timuzeso ndi usachaje mtengo umene ndoli mapitake anthu sanyamulidwa mu mastage chifukwa mafuta amene akupezeka tingopempha kubomako kuti aoneseso kuti mafuta ayambeso kupezekaso ngati mene amapezekera. Mwinaso kupemphaso kuti mwina adabweretsa kwambiri ngati panjaje kasi analengeza kuti mafuta ambiri akhoza mabwera panjaje. Mkulu wa bungwe loona za anthu ogula John Kapito ati kukwera mitengoku sikodabwitsa ponena kuti bungwe lawo lakhala likupempha boma kuti likweze mtengo wa mafuta a galimoto ndi cholinga chofuna kupewa kusowa kwa mafutawa. Izi ndi zimene anthu ambiri anatukwana ena kunena zina zonyoza pachifukwa choti tinapanga propose koma mansala ake pakali panowa ndi amenewa zimene zikuchitikazi. Ngati sitisamala zitipangapo china chilichonse maconsumers akhala kuvutika benditu milungu ndi mezi imene ikubwerayi. Sabata yatha wofalitsa nkhani za National Oil Company of Malawi Raymond Likambale anauza Times kuti kapezedwe ka mafuta a galimoto mdziko muno kasintha sabata ino potengera kuti kampaniyi ikuyembekezera kuti mafuta a galimoto ochuluka malita 12 million afika mdziko muno. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority mera sidakwezebe mtengo wa mafuta a galimoto chikwezereni mtengowu mwezi wa Novemba chaka chatha.